Adfel yettnecciw, nekk lhiɣ-d d usefru. Ixef-iw yehmel, deg ufus-iw imru. Lkas n rruj, times, alemsir, ilibuṭen, aqjun, amek ara ten-id-rreɣ d asefru? Adfel yettnicciw, nekk lhiɣ-d d usefru. Taccuyt n lɛeṣban, ikcem-d ufrux, ḍeggreɣ-as imassen, yeṭṭes umcic, yesseglef uqjun, amek ara ten-id-rreɣ d asefru? Adfel yettnicciw, nekk lhiɣ-d d usefru. Sserseɣ imru, tecrured tqerɛet, kkreɣ-d ɣef ulemsir, rsiɣ ilibuṭen, yeṭṭurrec uqjun, yeṭṭanneg umcic. Ffɣeɣ-d ar berra. Adfel yessaɣ, yessa-d d asefru.